kina type apni mobile lobo bhabna ase? Huna toh kan tu bon kura nai toh na, kan tu khuli kena ase toh. Etu karne iPhone really bhal koa huni, etu hi huna ase. Aro iPhone dhuri bole mon hoile bi moi ki pra dhuribo? Hoile bi matha huna iPhone hi ase koise dunia te. Toh dikhise na nai, manu ba dhura dikhise? Dikha nai. Etu thakile toh sob kam toh cholabo. Etu dhurile dunia te thaka ase, eneka kobo chokri chokra khan na, tai khan la. Dikhise ekbar bi real te iPhone? Dikha nai toh. Hoile bi etu moi, oi, bishi bhal howa nishina. Etu saman nishina. Aro eman lamba nishina bhabana. Hoile bi etia moi jun duita toh iPhone toh charibi na, Android kinibole bi napara la condition te ase toh. Etu ene bhabna aro kan pra huna. By chance etu dhurile bhal hobole laga ase koina ene koa ase. Para tu naparibo. Hello aro welcome sob manu etu video te. Aji moi 3 days hoise Tokok village te aha. Etu Beautiful Idea la ghor te ase moi. Sob manu jani ase Beautiful Idea koina. Moi kun la kotha koi ase. 1 month ago moi tai la interview bi loise. Tate la video para bishi bhag manu jani thakibo. Etu Beautiful Idea toh kun ase koile, potani kotha nohoi, moi para ase Beautiful Idea, Beautiful Idea howa para. Ena koina ekta clip viral howa etu para manu tai ke jania bishi ase. Etu ase tai la ghor. Last time te moi ghor khan toh dikhabole para nai. Etu ase tai la kitchen. Aro etu just moi la samne te etu ase tai la room. Ena thaki ase. Tai etia tai la bacha toh char jun ase. Tin jun toh bahar te ase. Aro tai life te bi bishi struggle kuri ase. Toh ekjun toh ghor te ase. Aro ghor te tai ase aro tai la maiki ase. Piche te tai la wife toh dikhibo pari ase. Ena hoina bacha tinta thaka toh, ekta toh Kohima te ase, aro ekta Dimapur te ase, ekta Namsa te ase, ena ase. Etu bacha khan bi tai la takat pra aro tai la side pra tai kiman pare kuri ase. Etu napongcha pra tai ke as a help kura nishina, dusra la ghor te, dusra manu khan bi tai ke help kura nishina, ena sai dina dusra la ghor te bi ase. Nohoishe koile bi tai kila bhabna para ase, moi ke call kurise, aro apni ekbar ahi dile bhal Tokok village te. Moi la mon dukh aro moi bi kiba ekta kuribole mon ase. Ahai na ekbar moi ke help kuribi na, koa para moi ahai na pongji na 3 days hoise. Aro bishi din para tai lote, tai ke kina kina ki kam tu kuribo lage, kina kuribo lage, etu la opor te bishi tai ke help kuribole koshish kurise. But still etu te ekta problem ase, lights aro network aro road condition bi ena ase. To etu khan bi bishi complicated aro ekdam challenging ase. But still sabo, moi la end para ki paribo. Aro etia tai moi la osor te ase. To moi tai ke hota hoti kuribo aro apni khan bi janibole dibo. Ki karne moi aha ase aro tai la bhabna ki ase. Beautiful Idea ase, moi la osor te buhina ase. Two times khan hi log kurise. Apni lote moi two times khan hi log pai na bishi khushi pai ase. Moi bi bishi khushi paise. Dimapur para moi apni YouTube channel khulibo ahai dibi na ko, moi na ekdam polai na ahise de. Moi apni te moi la video te koise, moi para tak moi la side para kina hoile bi help kuribole try kuribo ena koise. Etu nishina apni YouTube channel khulibo moi ekdam polai na ahise. Time nai ena la kotha bi nohoi. Hoise koile extra effort dise apni khan hi. Jaldi tai la osor pongji na, tai la problem ki ase, aro kina tai video tu banabole ase, aro ki moi la help lage, ena la bhabna moi jaldi ahi na tui la osor te pongji. To moi la apni te ekta question ase, apni ki la bhabna para ena YouTube channel to moi bi banai la hobo bhabna koise? Yate Tokok village te moi thaka to aro kam tu kheti tu kuri, kheti kuri kena khai, hoile bi aro ai side side te jabo koile bi aro rasta bhal nai, aro up down berabole napare. Etu karne moi bi YouTube channel khuli kena kam, kheti kam bi kuribo, aro etu YouTube channel khulile bi aste aste ahile hobo na nai koi kena paribo koa nohoi kena moi ke support hoile aro manu khan moi ke morom lagile moi ke bi olop olop sai dibo khuli paribo na nai koi kena eneka khulibo bhabna ase. Aru tui aha ke ekdam khushi paise. Aru moi tuk ke sabole, aru moi kinika ase, moi ki type te thaki, etu moi la dukh sukh bi sob koi dibo koi kena mata time te aha time te moi khushi pa etu kotha te janai di ase. Thik ase, apni koa nisna, tai koa nisna, etu bosti toh bishi chutu bosti ase, Tokok village. Jana manu khan jani thakibo. Aru moi bi bishi bhag manu najani bi thakibo de. Moi bi first time tai ke jani na etu bosti te jana la ase. To moi etu toh kobole mon, Tokok village toh chutu bosti ekta ase. Etu bosti te hajira kuribo koile bi etu hajira kuribole jaga nai. Aru takhan bosti manu khan Mon te nohoile Tizit Namsa te jai na hajira kuribo koile bi up down kuribole napare. Aru tai la personal problem tu ki ase, tai kheti bi ase, aru bacha bi ase, chutu bacha, tinta bacha toh bahar te ase, aru tai la maiki ekla para aru eman responsibility tu lobo napare. Etu para tai toh bahar te dur te jai na ek mohina, 2 mohina ena thaki na bi kam toh kuribo napare. Aru up down kuri na kuribo koile bi, Tizit te up down kuri na kuribo koile bi rasta ekdam bia. Apni khan bisas nai koile apni khan bi niju ahi na sabole pare. Ena la dukh jaga te ase. To tai la bhabna toh ami khan la support pa hoile bi age te jabole paribo na nai. Ena la bhabna para tai YouTube channel khulibo koina ena moi ke call kura la ase. Tai ena koi ase. Aro tai la dusra dukh ekta tai niju para kobole dibi. Moi etu te ahise, eman din para tai logote video bi banai ase, tai ke help kuribole moi la end para para tak try kuri ase. Hoile ekta dangor issue ekta ase. First tai he kobole dibi ki problem ase, etu pasat moi bi bhal para koi dibo. Aro yate moi problem toh light nai, aro mobile bi bhal nai, mobile bi Symbian he dhurise, aro network bi bhal nai etu jaga te, network bi pa nai. Etu koa ase. Puila bai na thakise na ajikali howa ase? Puila bi enai thaka ase. Aha joa na. Tai koa nisina yate network ekdam bia ase. Airtel toh eki bai nai, aro BSNL toh najane, aro Jio toh kina kina hoile kotha toh kuribo pare, nohoile net cholabole ekdam complicated ase. Aro dusra tai koa nisina ghor te light bi nai. Ghor toh age te video te apni khan ke dikhai dise. Tokok village te hoile bi sobse last toh tai la ghor hi ase. Ena hoina light toh pongchibo napare. Pongchibo koile toh pongchibo pare. But main problem toh ki ase? Etu la kharcha uthabole tai napare. Eman dur para light tanibole. Hoi na nohoi? Hoi, hoi, hoi. Bishi dur ase. Aro morning sham te etu mobile lobole, Symbian phone hoile bi etu lobole moi berai thakise charge kuribole. Ghor te light nathaka para na. Ghor te ason toh niju mobile para toh olop side te thakile napare toh. Din bi loi jabole olai, aro rati te bi thikana nai toh. Etu karne rati te charge kuri kena chari dibo koile bi yate thakibo koile bi aro bishi din te kam ase na, kam te jabo koi kena rati te toh mobile toh dusra khan la ghor te etu nala, huru nala, Tokok nala par kuri kena charge kuri kena rakhise. Morning te utha logot logot etu uthai kena loi bishi dukh pa kotha janai di ase. Hoi, moi bi yate ahina ena network la issue bi face kurise. Aro mobile charge kuribole tai koa nisina etu pura ekdam age te jai de. I think osor nohoi. Din bhor kam kuri thake, aro moi jun duita, moi bi tai la osor te 3 din thakise. Hodai kheti para ahibo, ahai na bhat chat kha piche te mobile charge kuribole jai manu la ghor te. Malik khan toh bishi bhal ase, tai khan eku nokoi, nohoile bi tai aro moi up down kura, moi toh ekbar duibar kura ase, tai toh hodai enai kuri na ase. Toh apni khan bi bhabi sabi, kiman dukh kuri thakibo. Ekta mobile charge kuribole rati te jabo, aro full hoa rukhi na aro wapas ahibo, aro next din bi same etu kuribo. Ena struggle kuri ase light nathaki na. Aro dusra tai koa nisina mobile la issue. Oi, mobile simple in the sense screen touch chai ase, eman simple ena bi nohoi. Nohoile bi ekdam old model, ajikali 5G chuli ase, tai la toh 4G la ase, and then 2 GB RAM ase. To tai to etu para video banabo ena moi ke koise. Etu para to aya etu para video banabole to napari jabo. Kile koile video bishi video loi loise koile apni la RAM full hoise koile hang kura start hoi jabo. Aro etu para apni video upload kuribole, edit kuribole naparo, moi ena koise. To etu para moi la camera para dui din, tin din shoot kurina tai la video to upload kuri ase. Aro tai la channel bi moi la etu through moi la mobile para page khan sob banai na ena kuri ase. To etya moi la bhabna to, moi to moi la end para to etu ena help kuribo, etya to kobo napare. Kile koile moi bi ena la situation te ase, ekdam struggle kura la te. But nohoile ki possibility hobo, etu to kuribole try kuribo. To tai la mobile eman issue ase. Nohoise koile bi moi la end para ki possibility ase kuribole try kuribo. Nohoile etu nokura tak tai kina manage kuribo? Moi etu hi bhabna kuri ase. Tui ki bhabna kure? Etu mobile para tui manage kuri lobo? Etu tu moi tu etu para hobo naki bhabna ase. Aro upai nathaka la bhabna kotha koa ase de. Meaning etu etia thaka mobile bi manu khan para notun kinibo, etu bishi hang khai thakise koina takhan bika chokra khan na, takhan para dia toh 3500 eneka di kena loise de. Etu bi bishi time hoise. Etia toh pura kotha namana hoise. Aro moi ke modot kuribo koile bi kokai Longsen te ekta ase aro Senga Chingyu te ase. Etu khan bi niju kheti kuri kena kha khan aro moi ke olop modot kuribi, moi ke help kuribo kobo koile bi aro onta takhan para moi ke side te thaka para moi dukh pa tu tai jun tu najane tu na. Side te thaka para thakise hola koina moi ke mon dangor aro moi dile bhal eneka bhabna he olta aro moi ke modot kuribo koile bi sorom. Tai jun ke tu poisa dhuribole aro job te thaka nohoa para onta tai jun ke moi nathaka ase. Tai jun ke moi modot kuribole mon eneka thaka kokai duijun koa ase. Etia tai ke sabole manu tai koa nishina dusra nai. Tai ba tai niju te help kura nai koise koile kun bi help kuribo napare. Ena ase. Etu te ahai na moi tai la dukh dikhi na toh moi niju la dukh nishina bhabna kure. Even moi ke bi eku toh nai. Tai ke dibole bishi mon ase. Mobile bi kini na dibole mon. Ghor te light bi tani dibole mon. Bishi cheez kuribole mon ase. But moi bi ekta ekdam struggle kura manu ase. Moi ke bi eku nai. Etia tai YouTube channel toh khulibo karne eman mon dangor hoise. Nohoise koile bi tai la mobile etia moi koa nishina 2 GB la ase, 2 GB RAM. Tate toh already like WhatsApp aro dusra alop important apps khan ase. Etu para space toh pura khai dina ase. Aro video shoot kurise koile bi eni daily basis te tai shoot kuribo. Toh etu toh ek din te ekta video bi proper shoot kuribo naparibo. Kile koise koile tai toh shoot kurina jama kurina moike potabo, moi para edit kuri dibo aro etu forward kura pichete te upload kuribo. Ena kuribole tai la bhabna toh etu ase. Etu para moike mata. Aro moi thaka tak toh moi la camera para shoot kuri dise ena ase. Toh tai la etia tai YouTube channel toh bolabole mon. Nohoile main concern toh ki ase? Etu tai la mobile bhal nohoa aro dusra ase light nathaka ena ase aro network. Network toh light aro mobile thakile network toh adjust bi kuribo paribo pare. Kile koise koile etu bosti para etu Tizit la etu main road te olaise koile toh network toh olop pai jabo. Toh tai tate jaina video kiman din shoot kurise etu toh ekbar te send kurina, ena kurina bi editing khan kurina forward kurina upload bi kuribo pare. Nohoile etia duita concern ase, mobile aro etu lights. Etia notun mobile toh apni toh lobo lagibo na. Toh kina type apni mobile lobo bhabna ase? Moi bhabna toh huna toh kan tu bon kura nai toh na, kan tu khuli kena ase toh. Etu karne iPhone tu sob cover kuribo koise. Karbe kot kot jaga te jaile bi ephale jaise, ephale jaise koa bi etu iPhone para khetai thakibo aro harai jabo koile bi naparibo. Aro haraise koile bi ephale jaise, nije jaise, opor jaise koina iPhone tu kam ase. Etu dhurile bhal koa etu huna ase. Aro iPhone dhuribole mon hoile bi moi ki pra dhoribo? Hoilebi manu huna koa ase de, manu la kotha huna. iPhone hi ase koise dunia te. Hoi, apni huna toh hosai hunise. iPhone toh bishi bhal ase. Even moi bi afford kuribo para nai. iPhone toh bishi dam ase. Aro hoi, eni like moikhan 13, 11, 12 khan toh second hand toh afford toh kuri lobo de. iPhone la camera quality eman bia nohoi. Nohoise koile tui ke kun pra koise like iPhone hi bhal ase YouTube channel, video khan banabole kun pra koina hunise? Etu chokri chokra khan la kotha hi hunise. To apni ekbar bi dikhise iPhone, ekbar bi dhuri saise? Hoile bi dhura nai, hoile bi naam toh eneka khushi bhal pra hunise. Dikha toh dikhise na nai, manu pra dhura dikhise? Dikha nai, etu thakile toh sob kam toh cholabo. Etu dhurile dunia te thaka ase, eneka kobo chokri chokra khan na, tai khan la kotha koa ase de. Aro moi hisab te toh, aro eman dangor lamba bi lamba, eneka thakise naki bhabna. Nohole toh kiman dangor thakise? Lamba nohole kiman dangor thakise? Apni toh lamba bhabna kuri thakise, kiman dangor thakise? Dikhise ekbar bi real te iPhone? Tai khan dikha nai de, hoile bi etu moi, oi, bishi bhal howa nishina. Etu saman nishina, aro eman lamba nishina bhabna. Nohoi, iPhone toh chutu hi thake. iPhone la screen size toh dangor nathake. Eta moikhan la Android mobile nishina dangor nathake. iPhone la toh ekdam standard size screen thake tai na. Dikha hi nai. To tai toh mobile hoile bi iPhone hi lobole mon ase koise. Manu pra koa nishina iPhone pra shoot kura hi bhal ase koise. Nohoile bi eta moi jun duita toh iPhone toh chari bi na, Android kinibole bi napara la condition te ase toh. Etu ene bhabna aro kan pra huna. By chance etu dhurile bhal hobole laga ase koikena ene koa ase. Para toh naparibo. Second hand tak lobole napara toh moi iPhone toh ki pra paribo? Hoile bi manu laga kotha huni kena toh, "Ai, bhal ase naki?" Eneka bhabna koa ase. Moi suku pra dikhai nai iPhone. Second hand tak lobole para nai phone toh etia. Toh ki koise? Last upai nathaka pra kotha koa toh moi. Kineka hobo? Apni light, mobile bi bhal nai, aro kineka video channel khulibo koa toh kineka khulibo? Moi sorom ase de. Kile sorom nahobo? Moi ki thaka pra koa nohoi, nathaka logote moi dukh sukh koi dise. Etu time te kineka kuribo kore aro toh ki jawab kobo koile moi sorom toh na. Etu karne ai second hand ene 10,000, 7,000, 8,000 pra etu paribo na nai, Namdala etu bi bishi ase. Etu second hand tu moi etu tak koise de. Ai paribo bi koa nai. Aro etu bi moi golti ase ni koi na etu moi sorom. Ene poisa na thaka pra na. Oi, second hand toh pai jabo ajikali na, sosta te. Nohoise koile bi etia moi tui ke second hand mobile kinibi, kinibi ena kobo napare. Kile koile second hand bhal bi pai, bia bi pai. Etia moi tui ke kobo, "Kini lobi, kini lobi, second hand kini lobi." Ena tui ke bi poisa nai toh. Moi ena koina kini lobo, piche te bia hobo. Tui kina toh loss hi hobo, video bi banabo naparibo. Aro moi ke bi bia pai jani hobo. Etu para etia moi la bhabna toh etu hi ase. Isor la morom para moi jun duita notun phone ekta kinibole parise. Etu hi dangor kotha ase. Hoi na nohoi? Hoi, hoi, hoi. Etu hi ase. Moi tai lote 3 din thakise. Aro tai la video khan banai thakise. Aro tai toh video toh like olop funny aro olop like daily basis tai ki kuri, daily life tai la etu opor te video tai ena banabole bhabna ase. Hoi na nohoi? Hoi, hoi, hoi. To etia tai la video toh officially etu YouTube channel ekta khulibo. Tate jaina apni khan bi para tak tai ke support kuribi. Para tak morom dekhabi. Moi para tak moi la camera para shoot kuri kuri na upload kuribo try kuribo. Nohoise koile bi moi Mon te thaka manu nohoi. Dimapur te thaka la ase. To Dimapur te wapas jai jabo. Nohoise koile moi la end para ki pare moi etu tai ke support kuribo. Etu hi bhabna ase. Etia kiman tak etu video khan sai, moi la video sai ase. Apni khan moi ke nohoi, tai ke bi support kuribi. Through tai la etu YouTube channel te jaina. Na hona moi jun duita te support kuribi. Apni la support pai, tai bi age jabo, moi bi age jabo. Ena ase. To apni khan para support kura nai koise koile toh, moi jun duita toh tai koa nishina iPhone bi bhal ase ena bhabna kore. To etia toh iPhone toh naparibo moi jun toh, Android kinibole dimag lagabole ase. Etu bi kinibo naparibo, paribo na nai sabo. Apni la morom pai kinibo paribo, moi enai bhabna kuri ase. Sida sidi kotha ase, manu nishina ase pare koina YouTube channel bona nohoi. 1 toka 2 toka hoile bi kamabo paribo na nai, ena la bhabna para moi bi YouTube channel bona ase. Tai bi etu la bhabna para moi ke call kura ase. Manu khan YouTube channel bonai na kamai ase koa para tai bi ena kamai sabo naki, ena tai bi ena bhabna ase. Nohoise koile bi na, YouTube channel kura toh na bishi struggle kuribo lage de. Kheti te kam kura nishina ase. Etu apni paribo na nai? Hoi. Etia koa thik ase, moi etu na, etia manu khan bera nishina, manu chokom pa jaga te, aro party sati kha jaga te, Tizit, Namsa, Mon, Dimapur, Kohima te toh moi berabole naparibo. Kile mane moi public ase, public karne etu tu hodai ki olai thakise na. Etu tai kura kam hi dekhai thakise, etu tu thik nai, eneka nokobi. Moi drama line te pabo, Bihu te pabo, aro Christmas, New Year time time moi jokes manu ase. Hoi, etu time te hi pabo, aro kheti te ja, aji tu kheti kurise de, eneka koa etu hi pabo. Aro Tizit, Namsa alag side te jabo koile bi pura andhera, kile rasta nai. Etia sir para dikhise, Takang nala tu etia berabole napara hobole ase. Aro Jumai jabo koile bi naparibo. Moi ghor te ki kurise, aro gahori bhat khela, aro kheti kura, etu hi dikhibole ase moi la channel te khulile. Tai koa matlab etu ase, tai dusra khan nishina etu news reporter khan nishina, like, alag alag jaga te nohoile vlog kurina bera khan nishina alag alag jaga te ena kurina tai kuribo naparibo. Etu la toh tai ke knowledge bi nai, etu nohoi na tai etu toh puisa thaka khan pai pare. Etu etia phat jaina accident hoise, etu la video capture kuribo, nohoile alag jaga te jaina video capture, etu sob puisa phela la ase etu aha joa te. To etu tai toh naparibo koise, nohoise koile bi tai ki ase, tai la YouTube channel toh manu ke entertain kuribole, like, function aro ki ki program bosti te thakise koile, etu toh drama kura khan la, aro bosti la, bosti te kina thake, bosti la life kina ase, aro tai la daily life te tai ki kuri, etu khan la opor te update kuribo, aro olop fun kuribo, ena la type la video tai banabole ase. To apni khan te request toh tai ke para tak support kuribi, tai la end pra tai etu apni khan te request kuri ase. Acha, apni, moi apni te ekta kotha, apni, like a jokes line te hoile bi, ki line te hoile bi ena kuri na ahe na na, manu ke thank you kobole apni la mon khushi pa la manu khan ase na nai? Tu ke thank you ase, khushi paise. Ki karne moi ke kile thank you? Moi toh apni la video bana la ase. Etu bi moi ke help lan aro moi ke morom lan te moi mata time te aha. Moi karne bonabo koi kena apni moi bisari kena aha nohoi toh. Moi hi ahibi koa pra aha. Moi la dukh sukh sob koi dise. Moi la bonai dia ke thank you. Etia ekta saman ekta ase. Jindagi thakibole na. Etu saman moi thank you dibole manu ekta thakibo. Moi etu saman loi kena ahibo. Rukhi pabi de. Thik ase, tai moi te thank you koise. Actually moi tai ke thank you kobole ase. Kile koile tai la time dina moi la video te ahe, aha toh bishi moi khushi pai. Nohoise koile ajikali la dunia toh manu toh chutu time hoile bi kun te bi time dibole mon nai. To tai moi ke time dia karne moi bishi thank you tai ke ena koi ase. Tai aro ekjon manu tai ke tai bishi khushi pa la thank you kobole manu ekjon ase koise. To tai etu saman ani na etu dekhai na khota kuribo koi ase. Ahi ase. Oi, thank you dibo saman. Etu ase. Dekhai na. Etu tu Sengha, Sengha Raja. Ang. Etu alu ase de, taila nam etu para dia, etu gahori laga tar ase. Chungun gahori laga ase de, eman lamba ase. Etu bandi kena apni tupi ke aro khang te kineka bandibo, tera beka hobi, thik thak hobi, etu bandi kena etu apni berai thakibi. Moi bi tu ke ekdam khushi paise, aro tu ke dibole eku nai. Aro Konyak jaga te jama kura ke, Naga jaga, Nagaland jama kura jaga te, aro area, aro bosti, etu time te apni sob ke berai kena aha manu ase. Eku dibole nathaka para thank you koina etu dia etu tar dikhai di ase. Aro tai ke bi moi eku dibole nai, aro moi bi khushi paise. Aro tai, Raja Ang para koa toh, etu moi hat para dise, hoile bi moi dia nohoi, Sengha para dia ase. Sengha jat, Sengha bosti para koina etu dia ke moi ekdam khushi paise. Tai koa nishina moi ke rasta khulile aro moi ke blessing hoile bhal. Tai koise, etu loi kena pratana kuribi, opor te joa joa laga time te bera opor te, aro etu ke kotha opor te, aro blessing hoi jabo, aro apni alag pawe thakibo koina dia etu ase. Moi khushi pa, Angpa logote thanks, thank you, etu kotha koi di ase. Aro Bishi bhag moi la etu video kun sai ase, etu ki ase na bhabibi, etu jungle gahori la tat ase. Etu Konyak la tradition te koile etu bishi valuable ase. Etu dia toh bishi dangor ase. Aro moi bi Senga Chingnu na, Senga Chingnu. Senga Chingnu la raja te tai ke ena khushi pai na dia toh moi bi bishi khushi pai. Aro moi la side pa bi apni ena di dia toh thank you so much. Thik ase, aro dusra ki ase? Aro etu tu kokai Nyaktu para dia ase. Tai khushi pai kena na. Are, moi bi kokai te tu koise de. Bosti khan aro Raja Ang, Chief Ang para bi bosti khan para khushi pai. Tui tu ason moi kokai nohoi naki? Moi ena koise tai ke. Etu ke tu tai jawab dia nai. Di dibi, di dibi koina etu di dise. Etu kokai para dia. Etu. Aro etu tu Anyahi para dia. Anyahi Malem. Nam, hoi, hoi, theng te laga. Etu Anyahi Malem para. Tai biya pabole nohoi. Moi para bi tai thik thak log kora nai de, moi etia etia koi kena phat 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 kran di function jaga te berai jai, moi para bi tai log kuri pa nai, aro tai bi moi para aro log kuribo napare. Aro etu Anyahi para, didi para dia ase etu. Etu bi thanks. Tai ke bi eneka di ase. To etu ase, tai bishi thanks kobole mon thaka khan. To video la through ba koi dise thanks koina. Tai kun te thanks kobole ase, etu khan tai etu dekhai na thanks koi dise. To tai hi nohoi, moi la side para bi thank you so much apni khan te. Tai ke ena chutu mutu hoile bi ena tina modot kura toh khali modot nohoi, etu dangor encouragement ase. Aro ena encourage kuribo lage. Niju la manu ke, niju manu ke, niju manu ke encourage nokurise koile dusra manu ahina aro kuribole nai. To thank you so much apni khan ena tai ke encourage kura. To etia koa nishina, moi bi eman dur para aha ase. Tai ke para tak help kuribo koina. Moi la end pa moi ki parise, etu kuribole koshish kuri ase. Nohoise koile bi etia yate main issue tu ki ase? Main issue tu ki ase? Apni la toh main issue tu, main problem light na. Light. Main problem tu light ase. Yate para eman dur te jai de, manu la ekjun ghor te. Yate para 1 kilometer bi hobo naki? Na, ena jabo, charge kurina ahibo. Ena kurina tai mobile tu ena cholai ase. Aro dusra ase, rasta condition bi. Aro dusra ase network bi. Ena issue la jaga para bi tai YouTube channel tu banabo, ena bhabna ase. To tai YouTube channel banabole moi la end pa para tak try kuri ase. Aro ki possibility hobo etu moi kuribo ena bhabna ase. To apni khan etia tai la video release hoise koile, aro tai la YouTube channel te para tak support dibi, moi etu kobo. Aro moi la channel te subscribe kurile bi, tai la channel te subscribe hoi jabo. Etu collaborate kuro, collaborate kurina dali dibo, moi ena bhabna kuri ase. To etia Ene ase, to kotha to koile khatam nahobo. Hoise koile bi, buja manu khan to ene buji jabo. Moi jun duita video te eman koa opor te to mon olai dina to eman dukh ase de koina to dekhabo napare. Hoise koile bi, tai ke bi morom kuri dibi, bishi morom kuri dibi. Ami khan Konyak manu hi nohoi, dusra dusra tribe khan sai na thakile bi bishi morom kuri dibi. Ena manu dukh hua te morom kura nai, modot pati kura nai koile to kun pai bi kuribo. To moi la request etu ase, apni khan sob manu morom kuri dibi. To etu video etu te khatam kuribo aji la to. Tai logote log kuribole ahise, log kuri loise. Tai ki kuribole ase, apni khan ke bi koi dise. Aro age te etu kuri na ja toh bhal hi hobo, success hi hobo. Moi ene bhabna kuri, apni khan la morom aro support pra. Aji video toh etu te khatam kuribo moi jun toh, video na. Dukh la kotha bishi koise. Manu buja khan toh bishi nokoile bi ekta duita koa toh ene buji jai, kiman tak manu dukh ase. Hoise koile bi, etu kun moi la video sai ase, aro kun moi la channel te sai ase na, etu khan te apni la side pa chutu ekta request kuri dibi. Etu taila video channel sa manu khan, etu sai na sai kena, tai ke bi dukh pai kena, moi nishina dukh pai kena berai thaka ase, sai na sai kena, like aro subscribe kuri dibi tai ke. Hoi, tai koa nishina, moi bi bishi dukh kuri na ena video khan bi banai ase. Age te bi koi dise, manu khan nishina thaki na pari na, patani khan bi bana nohoi. Moi video bana toh society karne chutu hoile bi contribution ekta kuribo ena bhabna bi ase, aro moi niju la etu honestly etu ekdam open la kotha ase. Moi niju karne bi kiba ekta toh hobo na nai ena la bhabna bana ase. Tai moi la dukh toh already tai para dikhi ase, aro moi para bishi dukh tai, tai para toh bishi dukh moi, moi jun toh ena ase. Dukh dukh duita log kuri ase, hoi na nohoi? Hoi, hoi. To tai koa nishina like aro subscribe kuribi de, aro sai thakibi, aro morom toh share kuri thakibi, aro etu video etu te khatam kuri de. Thank you so much, kun sai ase, aro bye bye. Apni bi bye bye koi dibi. Bye bye. Bye bye. Next time te tai logote parise koile aro video banabo. Bye bye.